Isi Pak. Mengganggu ini. Ini sudah mulai menanam Pak Di? Iya sudah. Hmm. Sudah. Iya iya iya. Sudah berapa sawah yang ditanam Pak? Ya. Sudah berapa sawah tak kita tanam ini? Sudah banyak. Belum saya, ini kan lain. Oh lain juga Pak Di. Tapi kayaknya kering di sini anunya Pak. Tidak sama di sini yang banyak airnya ini. Kayaknya tanah kering yang di anu nih. Ya ini kan ada hujan ini. Oh tak ada hujan yang anunya di sini Pak Di sawahnya ya. Ya. Oke Deng, sekarang kita masuk lagi di suatu kampung ini Deng. Di sepanjang jalan ini Deng, banyak pohon kelapa. Mana banyak tambak-tambak juga saya lihat ini Deng. Oke Deng, kita jalan-jalan ke atas dulu Deng. Kebetulan ada perkampungan di atas, jadi kita coba-coba naik ke atas dulu. Isi Bu. Ini terus ke atas ini Bu, dapat apa Bu? Mau ke atas nih jalan-jalan. Ini Deng, kita ketemu dengan penduduk di sekitar sini. Kita coba-coba masuk ke dalam. Mudah-mudahan ibunya bisa diajak ngobrol Deng. Oke, kita masuk dulu Deng ya. Iya kok matero gimana tamu Bu, agak diruntuh ya. Oh toka Budi. Coba-coba matamu dok dilalet toka. Tembus moncong loe Budi. Oh iya iya Bu. Iya. Pak.
Mai itu Mai kabar apa? Iya. Aduh, akhirnya sampai juga, Deng, ke atas ini. Saya ndak nyangka ini kalau saya bisa sampai ke atas ini, Deng. Tadi lutut sudah mau lepas ini. Ternyata banyak rumah di atas, Deng. Saya pikirnya nih sampai ke atas ini paling dapat satu rumah. Ternyata banyak rumah di atas ini, Deng. Japa-japa rolong ini Pak Bu. Ini sih Pak, jalan-jalan dulu. Ini rumahnya, Deng, cukup bagus, Deng. Cuma sendiri nih di sini.